hami pargellengonmuna marga Manurung. Mamboan juhut na tabo manang juhut na marsaudara. Raja nami, raja bolon, di partingkian on na mangido dope hami di saluhutna pasupasumuna i di hami pargellengonmuna marga Manurung. Asa anggiat ma nian sahat taripar saluhutna angka pasupasu ni raja i tu hami pargellengonmuna. Gabe. Raja nami, raja bolon, molo tung songon on pe na boi tarpatupa nami, uli jala las ma roha ni raja i. Jala hami pe tong pargellengonmuna, las do roha nami tong di na pasahathon. Didok na tuatua, satititik ma tinopa, golanggolang ma baen langguna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa nami pargellengonmuna, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Gabe ma jala horas. Gabe ma. Sidobut ma hami raja nami. Mauliate, amang boru. Gabe. Tetap ma salam sehat ma. Pasu. Amen. Dison ro hami raja ni hulahulamuna marga Sirait. Mamboan dengke na tio. Pinta nami ma on antong, sai tio ma angka panggabean, tio ma nang parhorasan di hita na marhula boru. Dengke sahat ma on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan ditumpak Tuhanta di ulaonta sadari on. Gabe, tulang. Songon na nidok ni na matua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, hotang binola baen langguna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma tong manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sidobut ma sian hami, salam sehat ma. Gabe ma jala horas raja nami. Olo. Luki dengan si Gemsi. Inilah tandanya bahwa ikan yang diberikan dengan kalian itu supaya bisa kalian setulus dan sehati berjalan ke sana kemari, supaya bisa sepadan di dalam suatu keluarga. Inilah sebagai ikan untuk kalian itu, supaya bisa sama seperti ikan ini berjalan mau ke mudik, mau ke hilir. Jadi kalian sehati, supaya dalam suatu rumah tangga kalian itu mendapat berkat daripada Tuhan. Jadi ini yang bisa disampaikan Mama dengan Pak Tua dan seluruhnya yang ada di sini. Terimalah ini dengan baik, supaya dalam keluarga kita menjadi kebaikan daripada hari ini sampai hari-hari yang akan datang. Tuhan memberkati kalian berdua. Songon i ma hata sipasahaton nami di hamu na dua, nang pe di hamu angka parboruon nami angka Manurung. Dipasupasu Debata ma hita, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, molo tung so sadia pe na pinatupa nami on, Debata ma na mangampehon pasupasuna. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma nang pe di hami. Laos pasahat hami ma tu hulahula nami Sihotang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Pada saat ini, Bere, kami datang mengantarkan ikan mas ini, tanda kasih sayang kami kepada kalian telah membina rumah tangga yang baru. Semoga rumah tangga yang baru ini ke hari berikut bisa seia sekata, tetap beralaskan dengan Tuhan. Jadi di ho pe, Bere, songon on pe haroro nami, tulangmuna marga Sihotang, las ma roham di parro nami di partingkian on, na patandahon angka holong nami tu ho, bere nami, boru Sirait. Songon hata na tuatua ma tong sidohonon nami tu hamu. Tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami patandahon holong nami, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Boti ma. Dison hami ro tulangmuna Sianturi, mamboan dengke sitiotio, dengke parhorasan. Ba horas ma nian hita, sai tio ma angka pansarian, ganjang umur ma hita saluhutna. Boti ma. Mauliate ma. Gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe, tumpahan ni Amanta Debata na martua ma hita di bagasan ulaonta sadari on. I do tutu di hamu pahompu nami, na ro do hami dison bona tulangmuna, raja i Raja Sijabat, na pasahathon dengke na mokmok, dengke tio, asa anggiat ma nian tutu tu joloan ni ari on, asa tio ma jaloonmuna pansarian, tarlumobi ma pasupasu na sian Amanta Debata. Anggo tangiang nami tutu, sai hot do boanon nami hamu pahompu nami di bagasan tangiang nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni na tuatua, asa tintin ma na tinopa, jari manis ma hapeahanna. Otik so sadia pe na boi hupasahat hami, dengke sahat, dengke tio di bagasan sadari on. Asa Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma. Dison ro do hami punguanmu Butarbutar. Ya. Mamboan dengke. Ni on ma tu dengke na ganjang. Tulang bao nami Nainggolan. Sai ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. Sai Tuhanta ma na mangaramoti keluargamu. Aha na niluluan ni hamuna tu joloan ni ari on, sai dipasahat Tuhanta ma angka sinangkap ni rohamuna. Sititik ma sigompa. Tu bona tulang nami Butarbutar. Nyo. Tung on pe na boi pinatupa ni ompungmu sai godang ma. Bona tulang Butarbutar. Amin. On dengke sipasahat hami dengke siudurudur, dengke na tabo, dengke na balga. Sai tingki on tutu, sai Tuhan Debata ma mangalehon pasupasuna tu hamuna. Mulai kita mulai. Humatop pasupasu Tuhan hamuna, marandor abaramuna. Jadi tung songon hata ni angka natuatua na mandokna, eme sitamba tua ma na parnggoman siborok. Tung Debata ma tutu na martua, sai huhut ma hita diparorot. Saluhutna tutu. Ni on ma pinggan parlompanan dohot parjambaran di hita na mardongan tubu sian anggi doli Sirait Siagian. Atur hamu ma disi. On ma pinggan parlompanan tu haha doli Silitonga. Pomparan ni situatua. Pomparan ni ompunta situatua. Pomparan ni sapala tua. Raja Solotan. Pasahat hamu Raja Solotan. Ima dengke tio. Sai tio ma dalan sibolusonmuna di On ma parjambaran tu dongan tubu. Digoari dohot tong dengke simudurudur. Siampudan. Dohot pinggan parlompanan. Tu Simanoroni. Piring, piring, songon i ma hatana da pahompu. Songon nidok ni natuatua. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na binoan ni pahompu. Ni on di hita. Pomparan ni ompunta Sirait Siampudan. Ompunta Ompu Mataniari. On ma pinggan parlompanan tu parmusik. Ompunta Ompu Mataniari. Parmusik. Asa bagak do nibaen aha na i. Jalo.